Harper jääb neil Ljubavi vastu. Sööd teemale. Keedus kolmene. Ohoho! Erik Keedus viimasel sekundil 7,5 meetri pealt nagu vanarahu ise. 2013. aastal draftis see mees ära võeti, kui siit Keedus paneb ja Keedus paneb siit ilusti kolmes ära. Kahtlemata võidetud meeskond. Keedus proovib kolmest ja jumal tänatud, Erik Keedusel on esimene vise tehtud ja see on sees. Pigem jätab sellise negatiivse maigu suu Keedus. Keeduse kolmene ja Keeduse kolmene läheb, eks siis Kuustusse Harper. No nii, nüüd isegi jagas palli ja palun väga. No nüüd leidis õige mehega üles. Ja palun. Või no, eelmise pani sisse, nüüd on juba kindlam pannud. Ja katsetada siis, mis seisus või kus me reaalselt nii-öelda Euroopa mõistes oleme, eks? Et lähme mängi. Küsija ja koha annab tulde. Harper kindlasti tahab ka vastu näidata, et temal kätt on, aga tuleb appis Keedus. Ja on Keedusel tegelikult hea käsi ja mängib kuskil korvpalli, siis praegu igatahes paneb selle sealt mööda. Keedus ja Keeduse visevad sees. Seda oli vaja Kalev Kramar ja oli vaja ka Erik Keedusele. Risti sööt üle ilma Keedusel kohta. Ja paneb ära sealt Keedus selle kolmesse, nii et ikkagi püsime mängusse. Ja veel peab minema ja läheb ja kas Keedus hakkab nüüd tassima. Mõnus meeskonna kaaslane ka. Kui sealt läheb veel üks kolmene ja eks Keedus on ka mõnus meeskonna kaaslane, kui kolmene niimoodi kukub. Labutskase vastu viab Keedus ja Keedus tuhab eel peale ja see nüüd läheb. No see on nüüd Keedusele täna neljas kolme punkti vise. Keedusel on koht ja see on tema koht seal. 45 peal Keedus viskab päris hästi. Ja kogu aeg kasvanud on algusest peale. Keedusel kolm punkti. Ja siit Keedus võtab kohe viska ja Keeduse kolmene on sees. Veidemani teavad ka juba ja nagu näha ongi ka seal kaare peal võetate päris kaugus. Järg Keedus kolm! Läbi! Sööt välja, see on viske koht ja Keedus paneb peale! Keedus kolmene! Keedus võtab kolmese! Ei küsi! Kolmene täna! Poovi kõrval ülejäänud meeste sees. Keedus nurgast ja tuleb! Mängu Permi Parmaga ja nüüd siis kolis üle kaasene uudiksisse ja Inu üldab kui lõpp praegu viimasel sekundil. Keedus laseb kolmese ja see on täpne. Ja protokollist vaadates jääb silma see, kus nüüd Keedus pane. Keedus ja veel üks kolme. Lasi tegelikult enne varvast, kui sealt katte tagas üks välja tulla sai normaalselt. Palju treenib ja sel nii arva väljakule saab, siis loomulikult meeskonna kaaslased rõõmustavad selle. Keedus paneb kuuenda kolmes. Vahe on siis 30 ja Keedus, kus paneb seitsmenda kolmese ka. Ja paneb! 7-3 Keeduselt järgmine aasta kaasa juuniks. Mängujuhi koha peale ei ole üles antud, kui siit Keedus paneb kolmese. Sõtab ette nüüd, aga ikka läheb viskele. Aga noh, paned ära, siis viska palju juhad. Ei olnud sellist, mis kohtunikele oleks hirmsasti silma jäänud. Teine järjest! Nii suurt vahet, et nagu see tabeliseis meil näitab hetkel. Keedus paneb kolmese. Seda viset nagu sooritada, et see on päris selline vaatamisväärsus. Aga Keedus näitab, et suudab ka kolmes tagant panna. Keedus ja võtab viske ja anti ruumi ja palun võtke välja. Ja Kalev Kraamo meestele kätte. Kas vastame kolmesega? Keedus ja tuleb ja tuleb ja Vett võtab aja maha. Mattias Tassi kolmas VTB kohtumine peksen. Väga kaare tagasi mäng jälle meil käib, läheb ka Keeduse laua põrkest kolmene ja kui sellised lähevad, siis on tip-top seda mängu mängida. Ja peab panema, Keedus paneb kolmese, veakoos Erik Keeduselt kolmene kotti. Selle kolmese ette, nii on, kauge kolmene sealt teile läheb ja on olemas. Siopis Keedus, Keeduse kolmene ja Keedus paneb ära.